Hola, amigo mío. No sabía qué flores traerte. La señora de la floristería me ha dado estas. Entre tú y yo, creo que no ha tenido la flor en las calles de la tierra. Hay cosas que nunca cambian, ¿verdad? Hace más de un año que nos dejaste y sé que tenía que haber venido a verte antes, pero Carol me ha dejado. Y con razón, nunca he sido una persona fácil y la última novela no había forma de escribirla. No sabía ni por dónde empezar. Estaba rabioso, furioso. Nada me salía bien. Ella era paciente, me animaba, estaba a mi lado. Pero mi carácter... En fin, que ella siempre ha sido la más fuerte. La de las decisiones importantes. Y una mañana se fue. ¿Sabías que Argentina es el primer exportador mundial de peras? Yo tampoco. Hasta que le ofrecieron el trabajo y ella lo aceptó. Pero a mí me faltó el valor. Joder, ella es ingeniero agrónomo y a mí ni siquiera me gustan las peras. ¿Qué pinto yo en Argentina? ¿Me dejas por una puta fruta, por una pera? De nuevo mi carácter. El otro día sonó el móvil. A ella también la han engañado con las rosas. Como te decía. El otro día sonó el móvil. No era nadie, se habían equivocado y al colgarlo lo miré. Y me acordé de ti, de tus palabras. No lo sabes, pero yo estaba entre los asistentes en el discurso que diste en el campus. Miles de personas mirándote, esperando ir al genio. Y ahí estabas tú. Recuerdo cada una de tus palabras. Perdiste lo que era tuyo, tu empresa, tu sueño. Y aún así dijiste que era lo mejor que te podía pasar. Que gracias a ello pudiste inventarte de nuevo. Conocer a tu mujer, tener una familia y por último, llegar a lo más alto. ¡Buah! Todo el mundo te aplaudió. Yo no sé cómo lo hiciste, pero Carol es mi todo, mi empresa, mi sueño y mi familia. Y no voy a parar hasta recuperarla. He vuelto a escribir, ¿sabes? El nuevo libro va bien. Muy bien. Lo editan en primavera. Por eso estoy aquí. Para darte las gracias. No por tus logros, ni por todo lo que has creado, ni por haber hecho al hombre más grande y al mundo más pequeño. No. Te doy las gracias por inspirarme con tu ejemplo, tu lucha y tu vida. La seguiré mordiendo cada día, amigo mío. Cada día.
Thank you.